cidade, uma história e uma modernidade se fundem. Uma cidade luminosa, com miradores e monumentos, onde cada esquina é um conjunto único de história. Nas 7 colunas nasce a tradição do povo acolhedor, que canta fado, sente a cidade como um mundo novo. Este é o lugar onde nasceu Fernando de Dias, conhecido em todo o mundo como Santo Antônio. O homem com o coração inquieto, sempre à procura de mais luz. A Lisboa de hoje deve ser sustentável. Uma cidade verde, um exemplo no cuidar da casa comum. Vai viver a alegria da partilha e do encontro. Aqui vais descobrir a missão de construir um mundo mais justo, mais fraterno e solidário. Levanta-te, Lisboa espera por ti. How's everyone doing? Wow, what an incredible performance. Let's give them another round of applause for the Vietnamese drums. Did you enjoy it? Really colorful, actually really relaxing. It was Yeah. great. All the way from Vietnam to Fatima, it's a long way better. It's a long way. So, but for our next guest, we'll change the vibe a little bit. But first, let's check who's here. Nationalities. I can see Brazil. Let's hear it up for Brazil. Let's Hola. see. Germany. Still some. Sweden, all the way up there. Portugal. UK. Chile. El Salvador. Mexico. Wow. Wow. Everyone here. Great. So we'll change the vibe a little bit. We start really relaxing. Now, who likes rap? Rap, no one? Any fans of rap here? I want to see some claps. Let's see how is the rhythm. Mother. Papa. Francisco. Estoy aquí. Para te ver. Francisco. Estoy aquí. Para te ver. Woo! You are the best artist, actually. So we did this because we are going to have a rap artist. ¿A dónde están nuestros amigos españoles? Que están aquí. Bueno, tenemos buenas noticias para vosotros. Aisha is Spanish, and she's going to perform rap. It's interesting because I was talking with her, and she was telling me that she didn't believe in God. And now she's using rap to talk about her testimony, to talk about her conversion. And I think it's beautiful to use different rhythms, to talk about God. I'm really excited to see her. Okay, are you excited as well? So let's welcome her. Let's do that again. I'm excited. Papa Francisco, estoy aquí. Para te ver. Woo! A huge applause for you guys, but a warm applause to Aisha. Welcome, Aisha. The stage is yours.
corazón contigo, comparto lo que vivo. De su fuerza soy testigo. Hi everyone, ¿cómo estamos? Expresarme con verdad es la misión. Desde todas las naciones, hermanos en conexión. Sinceridad. Queda claro cuál es la fuerza del cristiano, rescatados, restaurados de nuestro ser. Conscientes de que esta fuerza no está en nuestras manos, coherencia en nuestras acciones, no nos engriamos. Acentos, naciones, dones, un mismo sentir. Atentas proposiciones de aquel que quiso venir a redimir, nos a resurgir, nos a combatir nosotros mismos con su propuesta de unirnos. Sentirnos salvados es honor y tentación. Autosuficiencia, alejados del pastor. Piel de oveja, alma de cabra, piel de lana, abracadabra. Quieres que su puerta te abra, ten fuerza y la tierra labra. Fracturamos, condenamos. Cristiano afariseado que critica al publicano, menospreciar al secular, parábola cumplida. Superioridad moral, no es su propuesta de vida y desde cada corazón revelas tu intención. Interpelas, intercedes, te desvelas por amor. De lo que abunda el corazón habla la boca. Llamado a escuchar el silencio en este tiempo que nos toca. ¿Cómo estás, hermano, hermana? It's not a chance that you stay here now. It's a miracle. It's a miracle that es un milagro que yo esté aquí hoy. Porque yo antes, al que hoy ha rescatado mi vida, yo antes lo perseguía. Entonces hoy tú estás aquí con un propósito. God have a big purpose in my English, purpose for you. Y te pregunta, him ask you, what do you have? ¿Qué es lo que tú tienes? Y es la siguiente canción, ese talento que tú tienes. Es el que Dios quiere que entregues para Él. Dice, va. Tengo una voz, finalizó el silencio atroz. Con ese a Cristo Él me da el visto para luchar con Sebaot. Tengo un corazón, un gran llamado revelado. Prestar atención al rescate del pasado. Mi sonido es dirigido para cualquier persona. No es rígido, es del que comparte su interior y se emociona. Y aquella voz que como a Pablo me ha temblado ante el estrado. Vaya trago, defensa al crucificado. Tartamudeado como Moisés, donde me ves. Conmigo he batallado, me ha costado para sus pies. Con la voz y con el cora es la música que aflora. El lobo feroz se evapora, ni espanta ni infravalora. Siente cómo suena, esta es la voz que nos frena. No pretendo ser la crema, el Ixis que aquí se estrena. Aquella voz que por temor fue silenciada, hoy se desmelena, pierde el miedo a ser juzgada. Tengo orejas en las que resuenan palabras con 2000 años, listas frescas que renuevan, estrenan un gran sentido para el que se equivoca. Para escuchar el doble, dos oídos y una boca. El doble de lo que habláis, ay, si escucharáis. Efeta, Shema, ahora escucha a los demás. Parecemos desordenadas, se acelera el corazón. Sociedad como una tapia, ante el dolor un tazón. Los témpanos resuenan en tus tímpanos al son. Si hoy escucháis su voz, no endurezcáis el corazón. Con su razón me etiquetan, creen saber lo que hay. Con sazón y sin chaqueta, yo rapeo para Donai. Tengo, mira a ver lo que tú tienes. Te lo propones, si quieres puedes. Valorando lo que tienes, feliz te mantienes. Repartiendo amor, es el que como. Tengo, mira a ver lo que tú tienes. Te lo propones, si quieres puedes. Valorando lo que tienes, feliz te mantienes. Repartiendo amor, es el camino vienes. Oh yeah. Repeat with me, family. Wayo, wayo, yo, yo. Wayo, wayo, yo, yo. Ok, la siguiente canción me recuerda a una lectura que dice: una madre nunca se olvidaría de su hijo, ¿verdad? Pues aunque ella se olvidara, aunque tú te olvidaras de mí, yo jamás me olvidaré de ti. A veces se nos olvida lo que valemos. Suéltala, DJ. Si tú te has olvidado hoy de lo que vales, del valor que tienes, hay uno que te lo viene a recordar. Tú eres especial, eres grande, tal y como eres. Permíteselo. And sing with me. Come on, come on, come on. Si te has olvidado de lo que vales, o has negociado con los Baales, my friend, eres muy grande, vuelve a amarte. Busca al de arriba para llenarte otra vez. Con valores de folio en blanco que por miedo nada nota. Si se lo calla todo y
exprime, no se equivoca. Por no querer dar la nota se ha vuelto la fotocopia. Distopía infundida, su verdad es microscópica. Para encajarse desencaja, baraja, su vida anda segura si sigue a la masa. No sabe por qué, vive muy pendiente, actúa según qué y lo que opine la gente. Esa personita que te causa los calambres cuando sus ojos visitas, no eres quien eras antes. Te pone condiciones, no le encajan tus valores, cambias tus ilusiones para agradar sus peticiones. Todo el día malgastas esencia y energía, cultivas fantasmas, se zampan tu alegría, sintiendo que te has anulado. Principios vendiendo el amor por ningún lado. Sé que te han herido, palpado la injusticia, sentido ofendido, incomprendido sin caricias. El mal hacer de otros llenó tu alma de escombros. No te conformes con poco, pesará sobre tus hombros. Si te has olvidado de lo que vales, yeah, o has negociado con los vales, my friend. Eres muy grande, vuelve a amarte. Búscale arriba para llenarte otra vez. Ok. Brothers, sisters, nosotros, we are a little bit crazy for the world. Do you think that it's true? Yes, it's real. Because sabiduría del mundo, necedad para el Señor. Sabiduría del pobre, que rico por el amor. Dam diggy, ragga, don't stop. Search the wisdom, Jesus Christ is on the top. Dam diggy, ragga, don't stop. Solamente hay uno que te puede liberar. Os voy a pedir que bailéis un poquito conmigo desde ahí, ¿ok? Dam diggy, ragga, don't stop. Search the wisdom, Jesus Christ is on the top. Dam diggy, ragga, don't stop. Solamente hay uno que te puede liberar. Y dice dam diggy, ragga, don't stop. Search the wisdom, Jesus Christ is on the top. Dam diggy, ragga, don't stop. Busca la sabiduría mientras se deja encontrarse. Cuenta que se hallaba grabada en los corazones. Se la encontraba al rechazar malas acciones. En las artimañas se las apañan animañas servidoras que a los jóvenes engañan. Y hoy ya ves el truco de su show caduco. Perenne es la fuente que a mi música educó. Sí, no me preocupo, ya ni le escupo. Me ocupo de su cupo, el cupo marca el minuto y se secó. No arraigó la simiente, quiso crecer en mí sin que fuera consciente. Sevilla del mal que echa raíces en el pecho, pudriendo la conciencia, haciendo que comas techo. Y hay un buen sembrador que para él yo dedico todo el esplendor, a su amor yo le suplico. Máteme humilde y sencilla en la batalla. Ya sabemos la fecha, hace que el bien nunca nos falla. Tiempo de siembra, se cumplió la espera. Sincera, guerrera, complejos pa' fuera. Mensaje brebaje que rompe cadenas, rompe condenas, rompe los esquemas. La piedra que desecharon los arquitectos es ahora la piedra que indica el camino recto. Sabiduría del mundo, necedad para el Señor. Sabiduría del pobre que rico por el amor. Dam diggy, ragga, don't stop. Solamente hay uno que te puede liberar. Y dice dam diggy, ragga, don't stop. Search the wisdom, Jesus Christ is on the top. Dam diggy, ragga, don't stop. Busca la sabiduría mientras se deja encontrarse. Are you okay? A little bit hot now. Okay, suéltala, DJ. This song se llama Yo renaceré. I will reborn. Yo no sé cómo estás hoy. No sé cómo está tu fe. No sé cómo está tu corazón. Pero Jesús, en la cruz, prometió una cosa para ti. Yo te daré vida. Nada te faltará. Yo te levantaré del suelo. ¿Sí o no? Do you believe it or no? The Lord is in here. He sees you now. Dile. Tus rayos siento de lejos, se atisban entre mis dedos. Se me escapan, permanezco quieta y ciega entre mis miedos. Quiero el barro que me cure, el manto que me roce. Quiero que tu luz me alumbre, que mi ego no estorbes. Veo en mis carencias que mi espíritu está pobre. Cuando de amor ando escasa, no pienso en tu nombre. Eres tú la vida, eres tú mi molde, la acogida y bienvenida. Cuando se acerca la noche fría, te dice tu Dios que te ama, retorna ya. Despierta, ponte en camino.
esperando está. Almas dolidas y frías se encienden con la misión de seguir prendiendo el mundo con el fuego que Él sembró. Céntrame, Jesús, como un padre, adóptame. Me ofrezco ya a tus brazos, entregada cual bebé. Calmas tú mi sed, llenas mi vida de fe. No te abandonaré, contigo yo renaceré. Segura al fin de levantarme. ¿Cómo? Seré un eterno caminante. Grita conmigo. De verte. Clap your hands, family. Yo te quiero pedir que si hoy te sientes que estás abajo, raise your hands, levanta las manos y di, Señor, levántame. Tú puedes levantarme ahora desde donde estoy, no tengo miedo. Gracias, familia, Él nunca falla, siempre te escucha. Suéltala, DJ. Voy a pedir que vivas el momento. Give a hug. Dale un abrazo al que tengas al lado porque es ahora la hora del tiempo se evapora. Alegría se condensa, densa idea en la despensa. Lánzala, recítala. Alegría de la cítara te invita a despertar. Es ahora la hora que el tiempo se evapora. Alegría se condensa, densa idea en la despensa. Lánzala, recítala. Alegría de la cítara que te invita a volar. Porque ahora es el momento de cambiar nuestra mirada, de vivir intensamente conscientes. Un minuto de barras o toda una vida entre rejas. Que soy lo que te amarra, mi si vacuum de la queja. Si la felicidad no está en tu realidad, ponte un par de lentes guapas, ponse a la mediocridad. Nos vamos apañando para encontrarla, lavando viejos harapos, harapientos de ignorarla. Siempre acompañando, aunque dejes de buscarla. Liarla, toparla, quizá desperdiciarla. Paseando por la vida, merodeando recovecos, saboreando sin saliva, placeres dejan resecos. ¿En qué gastas tu tiempo? Andas sediento. El desaliento roba paz, aplasta talento. Profundamente solo, aunque pareces contento. Fundamentos de lodo camuflados de cemento. Y pienso, ¿en qué pones hoy tu vida? Donde esté tu corazón será mañana tu salida. Iniciativa y atención, no escurrir el marrón, llevar el timón de la vida. Juntar cora y razón estando muertos. Existencia recreativa, ganas de estar despierto, pesca tu alma fugitiva. Si estás en depresión, sumido en el bajón, es hora de que el lamento se fusione en la canción. Abrazar tu desazón es una solución. Dios te espera en tus adentros y te da su bendición. Es ahora la hora que el tiempo se evapora. Alegría se condensa, densa idea en la despensa. Atrápala, rescátala, te invita a despertar. Es ahora la hora que el tiempo se evapora. Alegría se condensa, densa idea en la despensa. Lánzala, recítala. Alegría de la cítara que te invita a volar. The next song se llama El Rescate, The Rescue. Esta canción se la quiero dedicar a Jesús en primer lugar, pero a mi madre y a mi padre que están aquí, porque ellos conocen la historia. Suéltala, DJ. Ellos saben que su hija estaba perdida, como la oveja, pero fue encontrada. Tú, madre o padre, si estás preocupada por la fe de tu hijo, le dijeron a mi madre, no hables tanto a tu hija de Dios. Bien entendido. Habla más a Dios de tu hija. El poder de la oración es el resultado de estar aquí hoy. Iba sumida en mi vida, entretenida, distraída o perdida. No quiero alternativa, Isha entumecida, con alma caída. No se nota en su risa, sin calma y dividida. Invitación, poco equipaje, destino Israel. Peregrinación donde el que menos me importa es él. Sitios sagrados, soy dos tapaos, atronaos en Jerusalén. Oran como iluminaos, no sé qué hacen. Cada vez más convencida de que sus fantasías son la dulce medicina que ellos tanto ansían. Porque en su rostro hay cercanía, alegría, acogida. Si yo les juzgo todo el día y me dan casi grima, eso me raya. Me
quieren ganar la batalla con teorías vacías que tanto me amorrallan. Sigo paseando por esta tierra que creen santa. Están en una secta, me asustan y espantan. Protégete, Isabel, se dura un poquito cruel. Solo conocen la iglesia cuando fuera hasta la miel. Pero como era hielo frío en la piel, lo que el mundo ofrecía, quise escucharle a él. She, has sido tú, Señor, quien rescató mi vida. Has sido tú, Señor, salvándome de la caída. ¿Cómo has sido tú, Señor? Has sido tú, Señor, repeat. Has sido tú, Señor, llenándome de amor. Yeah. Has sido tú, Señor, quien rescató mi vida. Has sido tú, Señor, de la caída. Has sido tú, Señor. Has sido tú, Señor. Has sido tú, Señor, llenándome. Entonces un cura joven me atravesó el abdomen, como un amigo me habló y mi bomba explotó. En mi corazón como la bomba de Hiroshima. Falsa autoestima, desde ese momento solo lágrimas. Si él existiera, piensa en tu vida, le pedirías perdón. En cada situación buscó tu amor. Ha dado la vida por ti. Sabe qué te hace feliz. Como un buen padre, es así. Por eso estás hoy aquí. Déjate amar. Entrega tu oscuridad. Descansarás. Tendrás la paz. Tu sed se apagará. Solo podía llorar, sin poder controlar. Presencia sanadora, aquella hora me vino a rescatar. No me resistí, le dejé pasar. Perdida se dejó encontrar. Me dio la salvación con su perdón del tol bajo en el me sacó. Si existes verdaderamente, quiero conocerte. Se lo tomo muy en serio, por eso hoy vengo a rapearte. ¿Cómo no contarte el tesoro encontrado? Si de tantas movidas Jesucristo me ha sacado. Sin haberme enterado, con el cura me he confesado. Y con la redención de los pecados me miró el resucitado. Has sido tú, Señor, quien rescató mi vida. Has sido tú, Señor, salvándome de la caída. Has sido tú, Señor. Has sido tú, Señor. Has sido tú, Señor, llenándome de amor. ¿Cómo? Has sido tú, Señor, quien rescató mi vida. Has sido tú, Señor, de la caída. Has sido tú, Señor. Has sido tú, Señor. Has sido tú, Señor, llenándome. Thank you. Él es el que hoy te mira y te dice: despierta, que estás dormida. Y aunque tu fe esté regular hoy, aunque creas que, bueno, no crees mucho, Él cree en ti y sabe lo que puede hacer contigo. No tengas miedo de entregarle tu vida hoy, en este momento. El Señor está aquí, familia. La siguiente canción es una cosita que el Señor nos dijo, nos lo prometió, y es: seréis odiados. Suéltala, DJ. Perseguidos en mi nombre. No tengamos miedo, va. Canto pa' ti que te da miedo ser distinto. Ser cristiano te raya en la cabeza. Hace 2000 años avisados estamos. Protégete de valor. ¿Cómo? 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 Seréis odiados, escupidos, perseguidos en mi nombre. Verdad del crucificado, condenada por los hombres. No saben de ti, llenos de estereotipos. Voy contracorriente y es mejor cerrar el pico. Ya me harté, no desde el odio, desde la fe. No me trago tus mentiras endulzadas con Nestlé. Y encima dicen cosas más fuertes que tus bíceps, que soy una ultra cerrada y escupo mierda y lombrices. Tratándote de atolondrada, anticuada, moral gastada. Hastiando conversaciones necesitan un par de respiraciones para que no muera en el intento. Poder aguantar su odio y controlarme siento con respeto. Y con respeto yo te digo, la concupiscencia nubla y te turba encerrado en tu ombligo. Chiquitito espacio para reducir tu vida. Se crece despacio y es un sin vivir la huida. Te rayas, preocupas, te secas cual yuca. Se te llena la boca de juicio y ni te disculpas. ¡Ay, qué pena! ¡Ay, qué pena, chiquillo! Con lo que Dios te ama y lo quieres en tu bolsillo. Repite conmigo. Si te persiguen, perdona, ¿ok? Si te persiguen, perdona. Te persiguen, perdona. Te persiguen, perdona. Te persiguen. Te persiguen. ¡Te persiguen! ¡Te persiguen! ¡Te persiguen! ¡Vámonos! ¡Sois unos grandes! ¡Yeah! ¡Oh! ¡Yeah! ¡Oh! ¡Yeah! ¡Yeah! ¡Esto es una alegría! ¡Vámonos! ¿Aquí están los cristianos o no? ¿Estamos o no? Que luego nos diga el mundo que somos aburridos. ¡Anda, que! Bueno, ya estamos terminando, familia. Estoy muy feliz. A ver, no sé dónde he dejado el agua. En el escenario, en la parte de arriba. No pasa nada. Un traguito. Ok, suelta la DJ. Vamos. El hombre puede construir un mundo sin Dios. Pero este mundo acabará por volverse
contra el hombre. ¡Contra el hombre! A veces, el silencio de Dios no lo comprendemos. Pesa sobre tantas personas, sobre tanto dolor, y ahí dudamos, pero Él se ha manifestado. A veces hemos pedido, otras agradecido, tantas hemos dudado si vivir tiene sentido. ¿Cómo saber entonces si escuchas en el desierto? Te ven como un negocio, otros dicen que no has muerto. Duele el alma de los que por la incoherencia fueron heridos. Al percibir tu ausencia se han vuelto tus enemigos y tus amigos. Ocultos en el silencio, por miedo acobardados, huyen de sentir el desprecio. Hablas en el silencio, respondes al corazón. De silencio carecemos, hoy solo reina la razón. Queremos tantas respuestas, tantos interrogantes. Quizá hay que escucharte antes. Vencerá la verdad, quién soy del mal, Padre, líbranos, Padre. Vencerá la verdad, quién soy, perfecta ya, órdenos. Simiente transgénica, líderes desviados, ingeniería genética, exegetas censurados, ingeniería social, esclavos del capital, materias la bacteria, siervos ciegos del Baal, sistemas políticos, intereses económicos, lucha de ideologías, tiranías, conflictos bélicos, abuso al oprimido, exclusión, explotación. ¿Quién es el responsable? El hombre y su condición. Entre esa bolas de chavala, donde volaron balas, brillabas en las giradas de Los Ángeles sin alas. Riqueza en la pobreza, Beninguata, Nicaragua. En Europa la opulencia, la sed que no apaga el agua. Con ojos suplicantes piden agua en su desierto. No nos toca el corazón, la miseria del hambriento. Eres tú quien pide ayuda, el amor nos interpela. Nos giramos, somos Judas, sufrimiento nos la pela. Pero tú diste el paso, eclipsaste las eras. Al ver nuestro fracaso quieres salvar sin espera. El precio fue pagado, todo fue revelado. En cierto sentido calla hoy la voz del amado. Entregado hasta la muerte, rompió el yugo de la esclavitud por la que vivíamos siervos del miedo y la inquietud. Redención verdadera, luz en nuestra ceguera. Cruz de sangre y madera, tú el que a sus hijos libera. De nosotros no quieres más que te busquemos, que anhelemos tu perdón, que nuestras cargas te entreguemos, que el dolor y el desconcierto de este mundo de mentiras encuentren la esperanza, el sentido, la salida. De nosotros no quieres más que te busquemos, que anhelemos tu perdón, que nuestras cargas te entreguemos, que el dolor y el desconcierto de este mundo de mentiras tiene un salvador que transformará tu vida. Thank you, family. Ya estamos acabando. Esta canción es una invitación que se llama Sal de ti. Vamos a hacer un pequeño juego, ¿vale? Yo digo sal de ti, tú dices pon al amor primero, ¿ok? Sal de ti, pon al amor primero, sal de ti. Lo demás es secundario, efímero, suéltala. Sal de ti. Sal de ti, sal de ti, sal de ti, pon al amor primero. Lo demás es secundario, efímero y pasajero. Sal de ti. Sal de ti, sal de ti, ok. Are you ready? No apalancar intenciones, gestionar emociones, luchar por las pasiones sin que provoquen desórdenes, vaivenes de quienes le gusta mover las sienes. Vienes o te quedes, yo rapeo pa' que te llenes. No te frenes, no envenenes, no aceleres tu ritmo. Ruge como el león que disfruta su instinto, no de la presa cazada, abrazar a mi manada. Lo mío no busca humillarte, sonrías cada mañana. Con contenido explícito, decirte lo que pienso. Te invito a conocer al Señor del Universo. En el verso te lo explico, acojo tu replico. Diálogo sin tiranía y con amor es lo que aplico, chico. Te quiero decir que hoy es tiempo de vivir. Amargura desterrarla, plantea porque está ahí. No te quieres, no te aman, nada es como esperabas. He vivido tenerlo todo y sentir que no tienes nada. Sal de ti, pon al amor primero. Lo demás es secundario, efímero y vamos. Sal de ti, pon al amor primero. Sal de ti, repítelo. Sal de ti, pon al amor primero. Lo demás es secundario, efímero y pasajero. Sal de ti, pon al amor primero. Sal de ti, sal de ti. Dale pausa al problema, céntrate en la solución. Tu vacío y pena están ahí por una razón. Buscar felicidad plena, perpetua condena. Por eso pruebas todo, haces de todo y nada te llena, pa.
Contramensaje que destapa el embalaje. Sociedad hedonista, adicta al maquillaje. Del sufrimiento escapamos, queremos ser perfectos. Miramos a otro lado, no abrazamos los defectos. Ay, paso a paso, como el apóstol Santiago, se hace camino al andar. Proyectarse equivocado. Tantas veces me ha pasado, trolas bolas en mi mente. Turbaron el presente, civilino delincuentes. Si queda duda a los fariseos y Judas, a Isas del Señor y esta tez melenuda. Él me la inspiró, mi escritura es su don. Temáticas de una lunática que aterrizó. Sal de ti, Pon al amor primero. lo demás es secundario, efímero y pasajero. Sal de ti, pon al amor primero. Sal, put your hands up. Sal de ti, pon al amor primero. Lo demás es secundario, efímero y pasajero. Sal de ti, pon al amor primero. Sal de ti, sal de ti. Thank you very much, family. Bueno, esto ya va a terminar. Os quiero mucho, familia. Quiero mandar un abrazo muy fuerte a todos los países que estáis aquí presentes, a los que no estáis, a todos los que no han podido venir. Estáis aquí con nosotros, los que nos estáis viendo, suelta la DJ. Y ahí, familia, a seguir pasándolo bien, que se vea la alegría, ¡vamos! Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Jump, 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 jump. Caminamos, quitando cargas del lumbago, patinamos con el ánimo, nos sulfuramos con el corazón reseco, sin su aliento desconcierto, desviando el sendero recto. Ay, yo me pierdo en emociones consejeras, tarantean con mareas, mareándome las ideas feas, creas, balanceas, no sabes ni a dónde vas. Crees que eres muy fuerte, en fango pisando estás. Y es el rugido del león de la tierra, es la voz del ungido, cambia el corazón de piedra. Se fortalece el cobarde, siente como arde, jóvenes dejarle, para el miedo ya es tarde. Mundo nos quiere callados y quietos, grito rotundo de hijos y nietos. Suene, Cristo pronto viene. Que suene, Cristo, ¿cómo? Que suene, Cristo pronto viene. Cristo pronto viene, que suene, que suene. Que suene, Cristo pronto viene. ¡Vámonos! Gracias, familia. Os pido... No sé ni qué os pido, que estoy muy contenta de estar aquí con vosotros. Que os mando un abrazo enorme y que nos vemos en la próxima. Os quiero mucho. ¡Mua! Transporting to a place where the heart of the wicked fanatics
Can I hear? Hey yo. Hey yo. I was here, Alicia, and I thought she was so great. That maybe I can do the same. I am in Stop, Lisbon. stop, and- stop, stop it, stop it. You're It's not okay. good? No. Guys, did you like? Nope. No? I hear some noise. Okay. Aisha is way better. I know, Elizabeth. but you were not so good beatboxing too, to No, be I'm honest. awful also. Aisha Guys. was amazing. How was Aisha? I didn't hear anything, sorry. How was Aisha? Are you here, guys? They are, okay. I was wondering, we should have actually some knowledge. Like, this is such a beautiful place. Do you know, I don't know, some curiosities that you can share with us? Yes, I actually have some curiosities. Do you know that in this same place that we call Parque Eduardo VII, Pope St. John Paul II celebrated Mass with young people in 1982 in exactly this same park, guys. It's amazing. Where there were around 500 people from Portugal and all over the world in this same place. Huh? Let's see if we can have... Were you here? I don't know. Let's see if we can have the same sound of 500 people. Hey, yo! Wow. I think we are safe. Do you know that in the first World Youth Day in 1984 in Rome, people were expecting 60,000 people? Do you know how many people showed up? How many? 250,000 people in Wow. Rome for the World Youth Day. Yeah. Oh my God, this is great. Like you have so much knowledge about... Stop Oh, stop it. Okay. So the next artist, I was wondering, like so many flags. I don't know if there Australia is in the house. Aussies, where are you guys? Aussies! No? Australia? I think I hear something. So, for our next guest, I think Oh, there are Argentina! Australians there. Argentina wants to be called. ¿Dónde está Argentina? I think we should do another round of countries. Let's do it. Okay, let's do it. I can see a flag from Japan. Where is Japanese people? I can see a flag of Colombia. Ecuador. Brazil. Guatemala. United States. UK. Honduras. Philippines. Mozambique. Angola. Okay. Panama. Portugal. What brought you here? That's what's okay. Okay, guys, for our next guest, Mexico. Okay, for the ones that we didn't call, let's say all together, Lisbon. Everyone in Lisbon, so everyone. For our next band, I think we have some Mexico. We Yeah. can all call Mexico. Mexico! Okay, next guest. can I introduce Yes, our sorry. band? No. For our next band, we have Jen Bryant Band. Jen Bryant is a talented young Australian Catholic singer. She's all about spreading joy and love and contemplation through her awesome music. Yeah, it's gonna be awesome. Guys, give a warm round of applause to Jen Bryant Band! All right, we want to see you on your feet. Put your hands up in the air. We will sing and we will shout. We will come so send us out. We will sing and we will shout. Oh, we will go so send us out. Put your hands up. Send us out. 'Cause you are my strength, you are
Spirit, three in one. Here we go. We will sing and we will shout. Well, we will go, so send us out. We will sing, come on, and we will shout, and we will go, so send us out. Come on, let's have some fun. Cause you are my strength, you are my song, you're my salvation, to you I belong. Oh, glory be to you. When I'm weak, you pick me up. When I am weak, you pick me up. Yeah, you pull me out. That shadow will down. Oh, your mercy, come on, mercy overflows. Let's sing glory to the Father, glory to the Father and the Son, glory to the Holy Spirit, glory to the Holy Spirit. Shout it, three in one, two, three. Here we go. 'Cause we will sing and we will shout and we will go. So send us out. We will sing and we will shout. We will go. So send us out. Oh, send us out. All right, we want to hear you guys this time. Are you ready? Well, we will sing. Two claps. We will shout. We will go. So send us out. You do it with us. We will sing and we will shout. We will go. So send us. One more time. Come on. We will sing and we will shout. We will go. So send us out. We will sing, yeah. We will shout. Oh, we will go. So send us out. Sing, send us out. Oh, send us out. Beautiful, you sound fantastic. You look beautiful. All right. Are you ready to have some fun with some Aussies? I need all of your hands in the air to this beat. Let's do it. This song is called Raise Up Your Voice. It's about getting loud. Are you ready? Raise it up, raise it up. Raise it up, raise it up. Raise it up, raise it up. Raise it up. Come on, hands up. Raise it up, raise it up. Raise it up, raise it up. Raise it up, raise it up. Raise it up. Come on, raise up your voice. Raise it up. Our hearts have come alive. Come on, raise up your voice. Our hearts have come alive. Come on, let's do it. Come on, raise up your voice. Go. Our hearts have come alive. Come on, raise up your voice. Our hearts have come alive. You know our every breath, and you know our heart's desire. It's your love alive in us. Yeah, it's your love that lifts us up. Let's go, raise up your voice. Hearts have come alive, yeah, they come on, raise up your voice. Hearts have come alive. We need your love alive in us. We need your love to lift us up. Let's go. We'll raise it up. Our hearts have come alive, yeah. Come alive. Come on, raise up your voice. Our hearts have come alive. Let's try this, ready? We come alive, alive. Oh, we come alive, yeah. We come alive, alive. Oh, we come. Let's make it jump, 'cause we come alive. Oh, we come alive, yeah. We come alive, alive. We come alive. Let's do this. Come on, raise up your voice. Raise it up.
Our hearts have come alive, sing. Come on, raise up your voices now. Our hearts have come alive. 1, 2, 3, come on, raise up your voice. Our hearts have come alive. Come on, raise up your voice. Hearts have come alive. Alright, let me hear you down the side there now. We'll raise it up, raise it up. Over to this side, we'll raise it up. On the streets, every person working up here. 1, 2, 3, raise it up, raise it up. Oh, well done, guys. My name is Jen Bryant. These are my beautiful people up here in our little band. We're from a small place called Australia. We think it's pretty big. It's pretty beautiful. Where are the Aussies? Oh, they're out here. I'm gonna do this. Aussie, Aussie, Aussie! Aussie, Aussie, Aussie! Oh, they're out there somewhere. Fantastic. We're so excited to share these original songs with you all. This song is called Revive Our Hearts. We welcome you into the light of this day. With each new horizon, you show us the way. You show us the way. We find understanding, we walk in your truth. Transform our hearts and lead us to you. Lead us to you. When the night falls, Spirit guide us through the darkness, lead the way. Be our power deep within us and come revive our hearts. Are you ready? 1, 2, 3. Come revive our hearts again. Come revive our hearts again. Sing it for us. When the night falls, Spirit guide us through the darkness, lead the way. Be our power deep within us and come revive our hearts. Let's hear it. 1, 2, 3. Come revive our hearts again. Come revive our hearts again. When the Spirit is moving inside you and me, chaos surrounds us, but still we will sing. The Spirit is moving. Are you listening? Are you listening? Let's sing that together. The Spirit is moving inside you and me. Chaos surrounds us, but still we will sing. The Spirit is moving. Are you listening? Are you listening? Can you feel it? Can you feel it? Light shine right down in the Spirit. Some people never acknowledge because of fear. Some sacrifice their life to stay near in a beautiful fight. Beautiful struggle, the world is loud, the Spirit is subtle. Beautiful fight, beautiful struggle, the world is loud, the Spirit is subtle. The Holy Spirit's my confidant. God's not pumping nights alone. When everything around me's feeling wrong, you give me strength to sing along. Raise your name till I'm gone. By your side where I belong. Your joy and trials and pain. This revival's bringing real change. This revival's bringing real change. Right, let's see those hands in the air. The night falls. Come on, Spirit guide us through the darkness. Lead the way. Be our power deep within us. Oh, come revive our
beautiful. So give yourselves a big clap. You look fantastic. Beautiful. We're gonna have a bit of fun with you right now. We've put together a little bit of a mashup for you to have a bit of fun and get this party started. There are some songs maybe you might have heard. Let's see how we go. Now, before we start, we need some oohs. Can everyone make a ooh sound for me? Hey, let's try it down low. All right, let's try it right up high. It goes like this. Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh. Let's try it up high. Are we ready? Ooh, ooh, ooh. On the day we fell in love. Ooh, ooh, ooh. On the day you began dancing on the hood in the middle of the wood on an old Mustang, where we sang songs we full about childhood. Sing it if you know, and it went like this. And oops, I got 99 problems singing blah blah blah. Now, if you wanna go and take a ride with me, hit me, baby, one more time. Come on, paint a picture for you and me all the way. Singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. Come on, ooh, ooh, ooh. On the day we fell in love. Serenade us, boys. I believe it. That what? I want it that way. So tell me, ain't nothing but a heart. Come on, tell me why ain't nothing but a mistake. Oh, tell me why I never wanna hear you say I want. Are you ready? See your face. Hands up, come on. There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while, 'cause you're amazing, just the way you are. All right, we're gonna try something. I want to spread the love all around right here. So I want you to turn to the person next to you and tell them that they are amazing, just the way they are. Come on, let's spread the love. 'Cause when I see your face, come on. There's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing. Just the way you are. You're beautiful. When you smile, when you smile, the whole world stops and stares for a while. So amazing, so amazing. Are you ready? Let's go. You better know this one. 1, 2, 3, baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You know
God loves you and God thinks you are beautiful and amazing just the way you are. This is a little song called Pure of Heart. Shout out to the Aussies. I'm going to teach you the start of this song. It doesn't matter where you're from and what language you speak. All I need to hear is a whoa! And it goes like this. Together here we stand from all across this land. We lift your holy name. So come fill our hearts with grace and open up our eyes, purify our hearts. And even though we fall, well, your love will conquer all. Oh, so Lord, we come. So Lord, we come with open arms. And we're singing, and we're singing. Blessed are the pure of heart, for they shall see that you are the brokenhearted, and you are the heart of justice, and you are the grace that fills our hearts, and you are the lost and searching, you are the poor and thirsty, you are the grace that fills our hearts. Sing whoa, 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 hey, whoa. And Father, Spirit, Son, our journey's just begun. And even though we fall, will your love will conquer all. Oh, so Lord, we come. So Lord, we come with open arms. And we're singing, and we're singing. Blessed are the pure of heart, for they shall see that you are the brokenhearted, and you are the heart of justice, and you are the grace that fills our hearts. You're the lost and searching, and you are the lost and searching. You are the poor and thirsty. You are the grace that fills our hearts. I need all the hands up in the air. Let's do this. Ready? 'Cause you are the brokenhearted. You are the heart of justice, and you are the grace that fills our hearts. You're the lost and searching, and you're the lost and searching. You are the poor and thirsty. Yeah, you are the grace. You are the grace. Say whoa, whoa, whoa. Last one. Beautiful. This is a brand new song called What Am I Waiting For? Now here we go, it's another day. Dear God, please help me find my way. 'Cause I don't know where I'm going, but you say that's okay. If you were right here in front of me, like I always knew you'd be, you'd smile and take my hand, 'cause you got a plan. Now, through every twist and turn,
I've had some things to learn. I'm hanging on, hoping for something more. You gave me this heart to serve, a taste of heaven on earth. Been hanging on, hoping for something more. Sing this with us, ready? So what am I waiting for? What am I waiting for? Beautiful. Now I'm staring out into the sky. My God, you know the reason why. It's time to listen to that voice inside. I'm gonna give it my everything, 'cause you gave me this life to live. You know my heart, it's all I have to give. But through every twist and turn, well, I've had some things to learn. I'm hanging on, hoping for something more. But you gave me this heart to serve, a taste of heaven on earth. I've been hanging on, hoping for something more. All right, every voice now, ready? What am I waiting for? Ask someone else, I don't know. What am I waiting? Let's pick it up now, ready? So what am I waiting for? So what am I waiting for? Take it away, Shane. All the way from Sri Lanka, Shane, let's hear it. Alright, we're gonna try something crazy right now. I'm gonna shout something at you, and I want you to shout it back, okay? Now some of you are very far away, so you've got to shout very loud. Let's try it. Rise up, reach out, speak up, and get loud. Alright, let's try a little bit faster this time. Are you ready? Here we go. Rise up, reach out. Nice, we need to get louder though. So speak up, get loud. Nice, I like it. Rise up, reach out, 'cause the battle isn't over, it starts right now. Speak up, get loud. We're gonna make a difference and the time is now. Rise up, reach out, 'cause the battle isn't over, it starts right now. Speak up, let's get loud. We're gonna make a difference and the time is now. Rise up and reach out, 'cause the battle isn't over, it starts right now. Speak up, let's get loud. We're gonna make a difference and the time is now. So what am I waiting for? So what am I waiting for? Hands up, ready? We'll do every twist and turn. Come on, I've had some things to learn. Been hanging on, hoping for something more. You gave me this heart to serve, a taste of heaven on earth. Been hanging on, hoping for something more. So what am I waiting for? Sing it. So what am I waiting for now? So rise up, reach out, 'cause the battle isn't over, it starts right now. Speak up, get loud. Yeah, we're gonna make a difference and the time is now. Rise up, reach out, 'cause the battle isn't over, it starts right now. Speak up, let's get loud. We're gonna make a difference and the time is now. So what am I waiting for? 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 Beautiful. We asked that question, what are we waiting for to make a difference, to make a change? We can do that right now with the people that we are with. So we want to spread that love and take it with us. We are so inspired by each other. Let us take that back home, take it to the world. This is our final little song with you all. Thank you so much for singing with these little Aussies. I want to give it up for these beautiful people. We've got Lauren over here. We've got a beautiful voice of Alex. Amazing guitarist, Shane.
We got Zoe over here. She's the band boss. She tells us what to do. We've got Ellie. She's from Sydney, but we don't hold that against her. We're all from Melbourne. And up the back here, our main man. This is Montel Thomas. My name's Jen Bryant. We hope that you've loved our music. Alrighty. This little song is just a mashup of some of the songs that we did. We've got a few more people with us. So let's get this party going once more. Can I get you to raise your hands? Get that beat going. Come on, every single person. Beautiful bishops over here, you as well. I see you, we love you. That's it, they look fantastic. Let's hear it for our bishops and our priests that are getting involved. We love you, thank you. Well, we will sing and we will shout. We will go, so send us out. Come on, let's do the dance move. We will sing and we will shout. We will go, so send us out. Yeah, we will sing, oh, we will shout. Come on, we will go, so send us out. We will sing and we will shout. We will go, so send us out. We'll raise it up, raise it up. No, we'll raise it up. Come on, let me see those hands. Let's raise it up, raise it up. We'll raise it up, raise it up. Raise it up, raise it up. Every voice, come on. Raise up your voice, go. Our hearts have come alive, yeah. Come on, raise up your voice. Our hearts have come alive. 1, 2, let's go. Raise up your voice, go. Our hearts have come alive, yeah. Come on, raise up your voice. Our hearts have come alive. One last time, we will sing, and we will shout. We will go, so send us out. We will sing, and we will shout. Oh, we will go, so just voices, just you guys go. We will sing, and we will shout. Yeah, we will go, so send us out. Hey, we will sing. You sound beautiful. We will shout. Yeah, we will go, so send us out. Oh, send us out. Oh, send us out. Thank you guys so much. Jen Bryant from Melbourne, Australia. Have a fantastic day. We'll see you soon. We love you. Thank you so much. Everything sounds different.
Thank you for coming. We just heard Jan Brian Band. It was awesome. That's great. The Australians really know what they're doing now, right? Was it awesome when they started to sing Backstreet Boys and New Direction? I love that part. And I love to see that we have all these flags, have people all around the world. We gotta get bigger and bigger. And guys, we cannot really forget, the Pope is coming. Are you excited? The Pope is coming! I think we need to have much more energy. I mean, we need to show that this is an honor and a happiness to be here. I think we should test the energy. Yeah, let's test it. Let's test it, guys. On your feet, put those flags waving. Come on. Do you need my help? Yeah. Let's clap. Come on. Hey. Papa Francesco. Louder. Papa Francesco. Papa Francesco. Louder. Those claps. Louder. Everybody. Esta es la juventud del Papa. Esta es la juventud del Papa. The Pope can hear you. Louder. Esta es la juventud del Papa. Right. No, you can stop it now. You can stop it. Thank you, Oh my Elizabeth. gosh, this was great. Are you excited? So we are going to have our next band. They're Italian. Where is Italy? Dove sono i nostri amici. Italiano. So we are going to have some Italian friends coming, the new band. And it's funny because they started 2009 and they were a couple. And now they're a huge band, and their evangelization is their mission. So they are going to talk about their mission, God, and I think it's going to be great. Are you excited? I'm very excited. I wish I could say I'm very excited in Italian, but I don't think I can. So I'm not gonna try. Okay, don't try. Let's do a huge round of applause to Reale. Reale!
parla di te, mi parla di te, mi parla di te. Sto in silenzio ad ascoltare il rumore del mio cuore, sangue nelle vene, la vita mi appartiene, sento il bene, che viene da te, che viene da te, che viene da te. Hey! Faccio segno della croce, poi attendo la tua voce, e ogni cosa che farò durante il giorno la farò. Io canterò, mi donerò per la tua gloria. È difficile spiegare, se chi c'è non vuol capire. Solo che ero cieco ed oggi invece vedo, quindi credo. Parlo di te, parlo di te, parlo di te. Hey! Faccio segno della croce, poi attendo la tua voce, e ogni cosa che farò durante il giorno la farò. Ho già camminato tanto per capire poco o niente. Voglio tuffarmi nel tuo cuore e sentire galleggiare la mia anima pesante. E voglio immergermi del tutto e non lasciare un posto asciutto, e sentirmi avvolto dentro da una pace silenziosa che ha qualcosa di perfetto.
Vorrei 100.000 cose, le vorrei con la mia mente, ma mi sembra di capire che per te tra il dire e il fare c'è un mio bene differente. Il tuo cuore è come un mare dove voglio naufragare per capire finalmente fino a dove può arrivare chi si affida totalmente. Il tuo cuore è come un mare dove non si può sbagliare, se si resta aderente, si dovesse anche annegare, non si muore veramente. E io mi voglio fidare, senza limiti nel cuore, sarà difficile, ma se anche per il mondo sarò morto affogato, il tuo pensiero è anche sott'acqua. Il tuo cuore è come un mare, navigarci è un'avventura, ed in questo tempo duro di persecuzioni amare, io con te non ho paura. Il tuo cuore è come un mare dove voglio naufragare per capire finalmente fino a dove può arrivare chi si affida totalmente. E io mi voglio fidare. Let me say one thing. Today, a woman who spent her whole life for the resurrection of you from all over the world has ascended to heaven. We are her spiritual children. Please thank God with us for the gift of his life with an applause for Mother Elvira of the Cenacolo community from World Youth Day. Thank you, Mother Elvira, for your life! Quella vera batte dentro di te, è come risvegliarsi un mattino con sole dopo un lungo inverno. Nel soffrire, mio Signore, ho incontrato te. Per me, Signore, sono qui per dirti ancora sì.
So che sei nell'amore degli amici che ora ho incontrato. Nel soffrire, mio Signore, ho incontrato te di amore, nel perdono, nel gioire, ho capito che sei luce per me. Signore, sono qui per dirti ancora sì. Luce, fammi scoppiare di gioia di vivere. Luce, fammi strumento per portare attorno a me. Luce, e chi è vicino a me sappia che tutto in me è luce. E con le lacrime agli occhi e le mie mani alzate verso te, Gesù, con la speranza nel cuore, la tua luce in me, paura non ho più. Come on, where are you, Daddy? Where are you? So che ascolti la mia voce e mi libererà. Al mio cuore darai pace, tu mi proteggerai. Io ti invoco, mio Signore, fammi risorgere. Mi hai strappato
così poco, mio Signore, fammi risorgere. Mi hai strappato dal dolore ed io confido in te. Alleluia, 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 Backstage and after party, Big Street in Grand Hotel, prime pagine e singoli in top 10, first class and jet privato, tour negli stadi e nei palasport, gruppi di gruppi, fotografi e bodyguard. Ho sognato fama, notorietà, ma mai arrivare fin qua. Volevo essere una rockstar, girare il mondo con i miei concerti, avere suoni di fan, ma viva
I want to learn you a refrain from Hallelujah. Okay, sing with us. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen. Sing with us. L'umanità dei 1000 amici nelle mie chat, di tutti i filtri tra i miei selfie e la realtà, di chi ho seguito, delle rockstar, che ne sarà. E se poi finisse qua e disconnesso senza social e WhatsApp, dei nostri vizi che resterà, senza youtuber, fashion blogger e web star, senza uno schermo, quello che ho non si vedrà. Gesù, tra tutti i dubbi miei, fammi sentire che ci sei. Voglio una studi e 1000 attività, dei miei amori, del mio tram tram, della ricerca della mia felicità, di ciò che ho scelto per l'anima che resterà. Voglio una vita senza limiti, maestro dimmi dove abiti, so che sei tu quello che cerco, so che sei tu quello che ho sempre cercato.
su, vieni ad abitare dentro me. So che sei tu quello che cerco, so che sei tu quello che ho sempre cercato, tu da oggi questo cuore è casa tua. Con le paure e i dubbi e questa carne debole, con la mia fragilità, ho costruito e son caduto in 1000 trappole pur di un po' di libertà. E in quel mio buio ti sei rivelato fino a condurmi qua. Voglio ricominciare da zero, attraversando la porta del cielo e urlare al mondo spaventato e deluso. Puoi sperare ancora, esiste il paradiso. Voglio ricominciare davvero, attraversando la porta del cielo. Padre, trasforma ogni peccato in sorriso e facci arrivare tutti in paradiso. Vogliamo essere ordinaria, straordinarietà, luci nell'oscurità e testimoni della tua misericordia nella quotidianità. Ed anche chi sembra più lontano ti si avvicinerà. Voglio ricominciare da zero, attraversando la porta del cielo e urlare al mondo spaventato e deluso. Puoi sperare ancora, esiste il paradiso. Voglio ricominciare davvero, attraversando la porta del cielo. Padre, trasforma ogni peccato in sorriso e faccia arrivare tutti in paradiso. Cado giù, più sei con me, più cado giù, più sei con me, più cado giù, più sei con me. Dammi la forza di essere dono di pace per chi è attorno a me. Voglio
cominciare da zero. Attraversando la porta nel cielo e urlare al mondo spaventato e deluso. Puoi sperare ancora, esiste il paradiso. Voglio ricominciare davvero. Attraversando la porta nel cielo. Padre, trasforma ogni peccato in sorriso e facci arrivare tutti in paradiso. Ciao! Buona festa! Benvenuto Papa Francisco! Close your eyes and listen. In this band, bringing the weekends together to its captivating sounds. Immerse yourself in the symphony of the sea, in the typical flavors, and in the joyful sound of the beer bottle. A toasting has been welcoming spirit. Feel the rhythm of Lisbon's cobblestone streets, blending art and urban energy. Let the melodic sound of Portuguese guitars clear up your heartstrings, transporting you to a place where fados of crisp melodies embrace your soul. In our city, in your city, every sound tells a story that resounds with love. Lisbon, where everything sounds different.
countries do we have here? Listen. I think we can start with, where is USA? Where is Brazil? Where is UK? Venezuela!
Cristo insieme a Pietro rinasce in noi la fede, parola viva che ci rinnova e cresce in noi. Siamo qui sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando una voce. Che Dio ci ha fatto il Cristo, il suo figlio, e l'umanità è rinnovata e in lui salvata. È vero uomo, è vero Dio, è il pane della vita, che ad ogni uomo e suoi fratelli ridonerà. Siamo qui sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando una voce.
amiamo e restiamo in te. Il mondo Queremos ser misioneros del Señor, llevar su palabra y su mensaje. Ser como María, la que un día dijo sí ante la llamada de tu proyecto. El cielo se goza y canta de alegría, toda la tierra alaba tus proyectos. La sierva del Señor, hágase en mí según tu palabra. He aquí, la sierva del Señor, hágase en mí según tu palabra. He aquí, la sierva del Señor, hágase en mí según tu palabra.
brasa pressa no ar. Jesus vive e não nos deixa sós. Não mais deixaremos de amar.
qui con noi, il sole scende già, resta qui con noi. Vos sois sensíveis, atenção entre o bem e o mal. A gioventù è a janela per la quale o futuro entra no mondo. Questa forza è maggiore che la lluvia. Chiede l'acqua da un cielo senza nuvole, ma che sempre ne può dare vita. Con te saremo sorgente d'acqua pura, con te fra noi il deserto fiorirà. All'orizzonte una grande luce viaggia nella storia e lungo gli anni ha vinto il buio, facendosi memoria, illuminando la nostra vita. Chiaro ci rivela che non si vive se non si cerca la verità. Le strade arriviamo a Roma, sui passi della fede, sentiamo l'eco della parola che risuona ancora da queste mura e da questo cielo, per il mondo intero, vivo oggi l'uomo vero, Cristo tra noi, siamo qui, sotto la stessa luce, sotto la sua croce, cantando ad una voce.
are one body in Christ, and we do not stand alone. We are one body in Christ, and He came that we might have life. For He tells us, when you eat my body and you drink my blood, I will live in you and you will live in my love. When you eat my body and you drink my blood, I will live in you and you will live in my love. We are one body in Christ, and we do not stand alone. We are one body in Christ, and He came that we might have life. When you hear them cry, when you feel their pain, will you feel my hunger, will you help my lame? See the unborn babe, the forgotten one, they are not forsaken, they are not undone. We are one body in Christ.
hearts unfold like flowers before thee, healthy as the sun above. Melt the clouds of sin and sadness, drive the dark of doubt away. Giver of immortal gladness, fill us with the light, oh, fill us with the light, oh, fill us with the light of day. Fill us with the light, oh Lord. Don't you know we need you now? Fill us with the light, oh Lord. Oh, fill us with the light. Fill us with the light, fill us with the light. Don't you know we need you now? Fill us with the light of day. Fill us with the light of day, light of day. É com muita gratidão e alegria que vos acolhemos nestes dias tão preenchidos pela juventude da Igreja e do mundo. Preenchidos pela multidão de jovens vindos a Lisboa e à terra de Portugal, terra desde há muito ligada à Sé Apostólica, que tem em vossa santidade o seu rosto atual, tão evangelicamente expressivo e convincente para os cristãos e para a humanidade em geral. Preenchidos também estes dias por um programa repleto de encontros e celebrações a que presidireis, e já estáis a presidir, com a constante juventude de espírito que o tempo não vos tira, antes salienta e reforça.
Muito obrigado, Santo Padre, porque desde que vos propusemos realizar aqui a Jornada Mundial da Juventude, sempre acolhestes e correspondestes ao nosso convite com a melhor boa vontade e grande incentivo. Muito precisamos de rejuvenescer com a vossa presença e a vossa palavra nestes dias, para que a beleza do Evangelho resplandeça ainda mais aqui e pelo mundo além, nestes tempos em que não faltam obstáculos ao desenvolvimento integral e pacífico dos povos e entre os povos. Povos de que os jovens aqui reunidos são rosto e expressão eloquente e promissora, mesmo os que chegaram de países onde as dificuldades não faltam. Não faltam obstáculos, mas também não falta a disposição de os remover e ultrapassar, com o entusiasmo e o compromisso de quem quer construir um futuro à altura das aspirações humanas e dos desejos de Deus. Desde o princípio do vosso pontificado, Santo Padre, tendes confirmado que assim pode acontecer, estando sempre presente onde há mais vida a garantir e mais futuro a construir. Por isso mesmo, os jovens vos sentem como seu aliado natural e vos rodeiam com muita estima e afeto. Assim será também nestes dias aqui conosco. E estou certo, com todos os meus irmãos do Episcopado e da Igreja que está em Lisboa e em Portugal, que a Jornada Mundial da Juventude que juntos vivemos nestes dias corresponderá ao vosso constante apelo para um mundo mais solidário e fraterno, como a verdade evangélica reclama e a humanidade mais anseia. Muito obrigado, Santo Padre. Bem-vindo à nossa casa comum. Bem-vindos também todos vós, peregrinos desta jornada. Aqui vos trouxe uma igual vontade de encontro, partilha e celebração do que mais vos move no caminho de um futuro solidário e fraterno em cada povo e entre todos os povos. E estes dias, como podeis estar certos, serão já o começo desse futuro que construís. Esta jornada tem como lema a passagem evangélica referida à jovem Maria de Nazaré, que assim que concebeu Jesus, logo o levou apressadamente ao encontro de Isabel, sua parente. Levava-o no seu ventre, como vós, caros peregrinos, levareis no vosso coração o Evangelho da paz, de todos para todos. A Senhora da Visitação vos acompanhe nestes dias, para que a vossa vida seja agora e depois uma visitação permanente a quem espera o bem que levareis. Esta jornada é um ponto alto da vossa peregrinação. A vossa vida há de realizá-la por inteiro.
Francisco. Dear Pope Francis, Santo Padre. Dear His Holiness, Estimado Papa Francisco. Dear Holy Father. Su Santidad, Papa Francisco. Querido Padre. Très cher Pape François. Não sei se me deveria dirigir assim de uma maneira mais formal, mas sinto-me uma pessoa tão carinhosa e tão presente na vida das pessoas que o seguem que nos sinto próximos. Es un placer tener la oportunidad de dirigirle estas palabras. being told I'm going to see you right in front of my eyes and see all the other pilgrims from different continents, young like me and Catholics like me, surely it is something big enough to boost my faith knowing I'm not alone. Es una alegría inmensa saber que soy bienvenido y que también puedo formar parte de esta fiesta. Me encuentro sumamente emocionada porque Dios me ha concedido la oportunidad de participar en la Jornada Mundial de la Juventud en Lisboa este año 2023. Quería decirle que su especial cariño por los jóvenes me conmueve y ahora mi sueño se cumplirá. Meu querido Papa Francisco, sinto que me pode descansar o coração. Mesmo nos momentos de maior dúvida, as suas palavras sempre me trouxeram paz e esperança. Sus mensajes me dejarán muchas enseñanzas, entre ellas soñar en grande, no temerle al futuro y no dejarnos robar la alegría. Espero que con esta carta pueda usted entenderme mejor y supongo que usted tiene mayor cobertura de internet para hablar con el Espíritu Santo. Querido Santo Padre, I'm facing some difficulties. Ahora mismo, mis padres están buscando oportunidades para emigrar con mi hermano que sufre una grave enfermedad. In my country, living out of faith is not always easy. We often have to make difficult choices between following our faith and pleasing those around us. Vivir mi fe cada día es algo difícil, ya que vivo en un país con mucha corrupción. Día a día nos enfrentamos con la inflación, escasez de alimentos y medicamentos, bajos sueldos, servicios básicos como el agua y la luz, entre otros. De hecho, escribí esta carta sin energía eléctrica en mi casa debido al racionamiento. siento que me invade la desorientación, sobre todo el miedo. Reconheço em mim uma dificuldade cada vez maior em ter olhar treinado, atento para as coisas do céu. Lorsque l'on m'a demandé qui je voulais être plus tard, je n'ai pas su répondre. El miedo me ha paralizado, me ha llevado a tomar malas decisiones, pero la ansiedad ha sido también parte de eso. Todos mis sueños dejaron de existir, hasta el punto que ya no encontré sentido a la vida. Comencé a vivir así durante la pandemia. Apenas ando en el proceso de salir de eso. Aún así, tengo muchas altas y bajas. I am afraid not knowing how to enjoy life as God expects from me, not having dreams and especially hope. Este ano, comecei a sentir falta da luz que guiou a minha vida durante tanto tempo. E decidi reencontrar a minha fé y fazer o caminho de volta para a igreja. Existen iglesias muy abiertas y creativas y otras muy estructuradas y cerradas. Muchos jóvenes se terminan yendo de la iglesia porque no encuentran un grupo de pertenencia. Sinto que na minha paróquia não há espaço para errar. Assusta-me, porque sei que há pessoas que não me aceitam e que acham que não há um lugar para mim. Assusta-me, porque eu própria chego a questionar se há um lugar para mim ou não. Tal vez el problema es la forma en que se comunica o se malinterpreta. Me preocupa que otras personas terminen alejándose de Dios para siempre y perdiéndose en la multitud. Me pregunto qué opina usted de esto y si cree que puede mejorar, porque me gustaría ayudar. Comment faites-vous, cher Pape François, pour que cette lumière ne soit pas éphémère et qu'elle brille toujours? Non pas pour vous brûler, mais pour vous éclairer. ¿Cómo ora? ¿Cómo escucha a Dios? ¿Cómo sabe cuál es su voluntad? Do you have any advice or tips for how I can stay strong in my faith? Dieu œuvre de manière mystérieuse. J'aimerais savoir comment a-t-il œuvré dans votre vie. Comment avez-vous surmonté vos peurs? Comment êtes-vous allé de l'avant? Comment faites-vous pour garder la confiance, Pape François? Quanto è difficile essere quello che Dio si aspetta da noi. Però nulla è impossibile per Lui. Afortunadamente, el mismo Dios me rescató como oveja perdida y me ayudó a sentirme amado y aceptado nuevamente. Sin perder nunca la esperanza, Dios siempre nos termina mostrando su misericordia, ya que en los momentos más necesarios siempre sale algo de la divina providencia, incluido el dinero para la JMJ. Confido che l'incontro di diverse culture nella giornata mondiale della gioventù ci permetta di irradiare fede e speranza nei luoghi che ne hanno più bisogno. Gostava tanto de ser capaz de ter estes olhos que se emocionam com o que de mais bonito tem a vida.
e que se revelam todos os dias em tantas coisas. Como yo, miles de jóvenes quieren dar su grano de arena, pero en una comunidad dispuesta a escuchar sus propuestas y construir desde la reciprocidad. Di fronte a tante distrazioni nel mondo di oggi, che sia Dio, nostro Padre, colui che ci aiuti a essere gli esseri umani di cui oggi la società ha bisogno. Querido Papa, thank you for all that you do for World Youth Day and for helping me find a way to live out my faith in this challenging environment. desde já me confio às orações de Sua Santidade. Quiero pedirle que rece por mi familia y por mis amigos, especialmente por los que no rezan y no tienen quien rece por ellos. Holy Father, I pray for you and I ask you to pray for me and for all the families in the world. Estoy agradecida con Dios por cómo me ha conducido hasta aquí con tanto amor. Y estoy feliz porque sé que hay tanta belleza y bien en el mundo. May God bless you with more wisdom, strength, and guidance to put things right in the church and for a better future. Gracias por sus enseñanzas y cada mensaje que llega a nosotros por diferentes medios. Gracias por cuidar a nuestra iglesia y ayudarla a avanzar en medio de las dificultades. Finalmente, gracias por ser tan cercano a los jóvenes y por dar constantemente ejemplo de amor y santidad en el mundo. We are indeed proud of your good works, especially in saving the environment. We assure you of our commitment to this course and shall ensure we protect our environment and save the world. Muchas gracias, Santo Padre, por su cercanía. Muchas gracias nuevamente por siempre motivarnos, porque somos la juventud del Papa. Che Gesù, la Vergine Maria e San Giuseppe ci aiutino. Confido che così sarà. Quedo en sus oraciones. Yours sincerely, Muito Christopher. obrigada. Con amor. Quedo en sus oraciones. faithfully, Obrigada, Joseph. Es tanto un placer. Au revoir, Jada. Pape François. Muchas gracias, Con cariño, con mucho cariño, Grecia. Atentamente, sencillamente, Pablo. Rita, Zaina.
salva te espera. Hoje é um dia de sol, põe a roupa de festa. Hoje é um dia de sol, a luz que salva te espera. Hoje é um dia de sol, põe a roupa de festa. Hoje é um dia de sol, a luz que salva te espera. Ei, já vejo ao longe quem vem de longe, povo que canta, povo que dança. Descem as pontes, montes e vales, trazem no peito a nova aliança. Hoje é um dia de sol, põe a roupa de festa. Hoje é um dia de sol, a luz que salva te espera. Nação eleita e Cristo a bandeira, pontos para a colheita, os pés que anunciam a justiça e a paz, porque nele esperam. E mesmo que sofram, sabem que não é em vão, pois esperam aquele que era, que é e que há de vir. Hoje é um dia de sol, põe a roupa de festa. Hoje é um dia de sol, põe a roupa de festa. Nunca se apaga. Oh, é Jesus quem te chama, Ele te chama em amor. Sua luz não se apaga, nunca se apaga. Hoje é um dia de sol, põe a roupa de festa. Um dia, oh que dia, um dia de sol. Hoje é um dia, mas que dia, dia de sol. Hoje é um dia, mas que dia de sol. Hoje é um dia, põe a roupa de festa, a luz que salva te espera.
espera. Ei, hoje é um dia de sol. Hoje é um dia de sol. Põe a roupa de festa. Não sabe ninguém, porque canto fado neste tão magoado de dor e de pranto, e neste tormento todo o sofrimento. Eu sinto que a alma cá dentro se acalma nos versos que canto. Foi Deus que deu luz aos olhos, perfumou as rasas, deu ouro ao sol e prata ao luar. Foi Deus que me pôs no peito um rosário de penas que vou desfiando e choro a cantar. Pôs as estrelas no céu, fez o espaço sem fim, deu luto às andorinhas e deu-me esta voz a mim. Se canto, não sei o que canto, misto de ventura, saudade, ternura ou talvez amor. Só sei que cantando
Sinto mesmo quando se tem um desgosto e o pranto no rosto nos deixa melhor. Foi Deus que deu voz ao vento, luz ao firmamento e pôs o azul nas ondas do mar. Foi Deus que me pôs no peito um rosário de penas que vou desfiando e choro a cantar. Fez poeta roxinar, pôs no campo alegria, deu as flores à primavera e deu-me esta voz a mim. Deu as flores à primavera e deu-me esta voz a mim. Que és padroeira da sua terra, hospitalar, Nossa Senhora do Carmo, que está no seu altar. Todos lá vamos ajoelhar e a cantar, e a cantar vamos rezar. Pedimos a uma voz, Nossa Senhora, rogai por nós. Nossa Senhora do Carmo, que está no seu altar. Todos lá vamos ajoelhar e a cantar vamos rezar. Senhora, que és mãe de Deus, olhai por nós, os filhos teus. Nossa Senhora do Carmo, que está no seu altar. Todos lá vamos ajoelhar e a cantar vamos rezar. Nossa Senhora do Carmo, que está no seu altar.
Faça a viagem, meu bem, que as tuas mãos livres venham cheias, que teus pés descalços ganhem vidas, sereno no alívio dessa estrada. Faça a viagem, meu bem, tudo que se perde ganha asas, anjos que caminham lado a lado, vozes que nos guiam as palavras. Segue a vida, segue o tempo, como folha na corrente. Meu segue a luta, fogo ardente, choro, riso, segue a voltarás um dia também, como todos nós que um dia vamos, procurando luzes que nos faltam, encontrando espaços onde andamos. Tens essa coragem, eu sei, de largar as coisas mais amadas, descobrir o sítio onde se lavam dores que se querem descansadas. Segue a vida, segue o tempo, como folha na corrente. Segue luta, fogo ardente, choro, riso, segue. Voltarás um dia, eu sei, com teus anjos fortes pelo ombro, infinito amor em cada asa, de braços abertos para casa. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. A paz esteja convosco. Oremos.
Senhor nosso Deus, que fizeste da vossa igreja o sacramento da salvação para todos os povos, para continuar a obra redentora de Cristo até o fim dos tempos. Despertai o coração dos fiéis, para que sintam a urgência da sua vocação apostólica. E em todos os povos da terra se forme e crescerá uma só família, consagrada a vosso nome. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, designou o Senhor 72 discípulos e enviou-os 2 a 2 à sua frente a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir. E dizia-lhes: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Ide, eu vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem alforje, nem sandálias. Nem vos demoreis a saudar alguém pelo caminho. Quando entrardes em alguma casa, dizei primeiro: paz a esta casa. E se lá houver gente de paz, a vossa paz repousará sobre eles. Senão, ficará convosco. Ficai nessa casa, comei e bebei do que tiverem, que o trabalhador merece o seu salário. Não andeis de casa em casa. Quando entrardes em alguma cidade e vos receberem, comei do que vos servirem. Curai os enfermos que nela houver e dizei-lhes: está perto de vós o reino de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Queridos jóvenes, boa tarde. Bienvenidos. Bienvenidos y gracias por estar aquí. Me alegra verlos. Me alegra escuchar el simpático alboroto que hacen y poderme contagiar de su alegría. Es hermoso estar juntos en Lisboa. Fueron llamados por mí, por el patriarca, a quien agradezco su palabra, por sus obispos, sacerdotes, catequistas, animadores. Vamos a agradecerle a todos los que lo llamaron y a todos los que trabajaron para posibilitar esta reunión. Y lo hacemos con un fuerte aplauso. Pero sobre todo es Jesús que lo llamó. Agradezcámosle a Jesús con otro fuerte aplauso. Ustedes no están aquí por casualidad. El Señor los llamó, no solo en estos días, sino desde el comienzo de sus vidas. A todos nos llamó desde el comienzo de la vida. Él nos llamó por sus nombres. Escuchamos la palabra de Dios que nos llama por sus nombres. Intenten imaginar estas palabras escritas en letras grandes y después piensen que están escritas dentro de cada uno de ustedes, en sus corazones, como formando el título de tu vida, el sentido de lo que sos. Has sido llamado por tu nombre. Vos, acá todos nosotros, yo, todos fuimos llamados por nuestro nombre. No fuimos llamados automáticamente. Fuimos llamados por el nombre. Pensemos esto. Jesús me llamó por mi nombre. Son palabras escritas en el corazón. Y después pensemos que están escritas dentro de cada uno de nosotros, en nuestros corazones.